Tswa, tswa, tswa ni omanye aba. Tswa ni omanye jurɔ aba oo. Wɔmiibi ohiŋmɛji fɛɛ ni etsɔ blohuŋ nɛɛ mli kɛtee. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kusum nɛɛ nɔ amɛfeɔ. Ni ŋmɛnɛ eshɛ wɔnɔ ni wɔ hu wɔfeɔ eko nɛɛ. Naa mi gbekɛ bibioo kɛ naa fufɔ sa. Hegbɛ ni eba nɛɛ hewɔ miitsɛ nyɛ fɛɛ. Eba duma sɛɛ frɛ, nyɛtswaa fro ba, nyɛshwaa wɔnɔ ee. Tso ko akatswa mɔ ko, eta ko akatswa mɔ ko. Miitsɛ kɛjɛ Shɔ hoomɔ naa kɛyagbe Yɔkɔ naa. Jemawɔji ni yɔɔ mli bubububu, nyɛheaa daa nyɛnua nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ ee. Kumi, Afrimi, Bentum, Yɔkɔ, Nii Sɛŋ, Oseku, Otromɛ, Katankani Buafo, bo ba wɔ zi naa zi wo naa ee. Wɔmiitsɛ nyɛ fɛɛ bububu, nyɛbaheaa daa nyɛnua nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Ni wɔyaa nɛɛ naa, hiŋmɛji akusum ni amɛfeɔ, nɔ ko pɛpɛɛpɛ wɔfeɔ nɛɛ. Kɛ ale nɔ ni wɔyaa nɛɛ ni wɔgba fã eko lɛ, ni aŋɔ akɛ wɔ ekɔmi amli, ni ajaje wɔ, ni wɔnɔ fɛɛ nɔ wɔya obɔ ni wɔba obɔ. Ni Ako Kan Osɛɛ Ŋkwɛ nɛɛ, naa nibii babaoo etee nɔ. Wɔmiitsɛ wɔmaŋtsɛmɛi bubububu ni etsɔ amɛsɛɛ, ni amɛbaye amɛbua ee, ni wɔya obɔ ni wɔba obɔ. Tswa ni omanye jurɔ aba oo. Nuumo Afrimi, ebaaju ee. Ni wɔbaawo gbekɛbii agbɛ. Mɛi ni eyako tsuɔ sɛɛ dã, mɛi ni enako nu dã, ni aya ni ayɛ nu abaha lɛ. Ni ekɛ nu nɛɛ ko aju ee. Wɔmiiba wala kɛ jɔɔmɔ wɔha bii kɛ hɔi. Wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha Gbese maŋ fɛɛ. Mɛi fɛɛ ni yɔɔ sɛɛ ni pia akɛ nii nɛɛ ni abaafee nɛɛ, ehiɛ jɔɔmɔ afee amɛnɔ ee. Ni akɛ oyɛ je lɛ mli lɛ, nii kpakpa pɛ ji nɔ ni ashwieɔ ahaa mɔ fɛɛ mɔ. Ni ŋmɛnɛ, no ji nɔ ni wɔniimɛi kɛ wɔtsɛmɛi eshwie eha nɛɛ. Amɛkɛ nii kpakpa babla amɛ. Ni wɔmiikpa fai he fɛɛ ni akɛ la, ni anyɛ afee nɛɛ diɛŋtsɛ, akɛni bo tsɛ, no ni yɛ mli lɛ, wɔnyɛɔ fɛɛ ni eha amɛ. No ji jɔɔmɔ ni wɔbiɔ wɔhaa bii kɛ hɔi fɛɛ. Gbekɛbii ni wɔkɛ nii baatere amɛ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baadamɔ sɛɛ ni ekɛ hiŋmɛi ko baakwɛ amɛ. Nuumo Afrimi, bo diɛŋtsɛ, tswa nakai ta oha wɔ. Ejaakɛ bɔ ni ashi aha wɔ, wɔ nakai nɔŋŋ wɔbaashi wɔha mɛi komɛi. Ni wɔ ŋmɛnɛ gbekɛbii nɛɛ ni baa nɛɛ, amɛ amɛji mɛi ni wɔbaashi wɔha amɛ, ni wɔsɛɛ ko ni abaatsu. Nɔ ni akɛɔ yɛ sɔlemɔtsu amli ji akɛ wɔŋjamɔ, wɔŋjamɔ, mɔ ko mɔ ko jaaa wɔ. Mɔ ko mɔ ko jaaa wɔ. Kuu fɛɛ kuu ni oyɔɔ mli lɛ, emli su kɛ nana kɛ naabu. Ŋmɛnɛ no mli wɔyɔɔ nɛɛ. Ni kɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ebɔ nakai nii ekoŋŋ lɛ, kwɛ ehi wɔfeemɔ. Jeee wɔfee, shi Yehowa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ni bɔ ha wɔ akɛ wɔkɛtsu nii. Ŋmɛnɛ no ji nɔ ni wɔkɛtswaa wɔmaŋ nɛɛ, koni ana wɔhe ni wɔjɛ. Ejaakɛ kɛ ŋmɛnɛ ni wɔkusum laaje wɔ pɛ, bɛ wɔji mɛi komɛi dɔŋŋ. Wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha bii kɛ hɔi fɛɛ. Nii Okropɔŋ, lɛ ji mɔ ni eta shi. Jeee lɛ diɛŋtsɛ ete shi ni ebata shi yɛ Abese. Shi Abesemɛi bote sɛɛ tsu mli ni eba lɛ akɛ esa ni ana mɔ ko ni baanyiɛ Abese maŋ hiɛ. Fɛɛ sɛɛ wɔtsɛɔ Abese akutso. Shi ŋmɛnɛ jeee akutso dɔŋŋ, Abese maŋ. Ni mɔ ni baanyiɛ ehiɛ. Ni kɛ ona akɛ tso lɛ ewa, onyɛŋ okɛ kooloo aŋmɔ lɛ. Shi tso ni wa lɛ akɛ kooloo ŋmɔ. Nibii ni yaa nɔ yɛ sɛɛ, nibii ni anyiɛnyiɛ nu shishi, nibii ni afeɔ kɛ shiɔ, Nii Jaase ekɛ lɛ, ejaakɛ ekɛ Nii Jaase ji mɔ ni kpɔ. Nibii ni afeɔ kɛ folɔ amɛnaa jaase fɛɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ nyɛhiŋmɛi ji nyɛwo lɛ nyɛyi nɔ. Ni nyɛtsɔɔ amɛ akɛ kɛ ayɛ maŋ mɛi yɛ ni nyiɛɔ maŋ hiɛ. Ŋmɛnɛ no ji nɔ ni amɛfeɔ nɛɛ. Amɛkane be aahu. Ŋmɛnɛ esa ni ayɛ nu lɛ, koni akɛbatsu hiŋmɛiji ahe nii. Ni wala kɛ jɔɔmɔ ko ashwie amɛnɔ. Akɛ wɔkɔlɔ wɔbe lɛ, ni wɔbe lɛ fee be. Ni wɔle akɛ La Hɔmɔwɔ kɛ ayi ajieɔ shi kɛjɛɔ he ko kɛyashɛɔ he ko, ni eshɛɔ be ni sɛi yeɔ yɛlɛ. Bɔ ni wɔle ni kusum lɛ jeɔ shishi ni abaaju blɔ ahe, kɛkɛ ajula wɔtɛ, kɛkɛ aba shi. Yɛ shibaa sɛɛ abaadu ŋmaa, kɛkɛ afã ŋmaa. Kɛ agbe enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ naa nɔ, sɛi baaye yɛlɛ. Ni sɛi klɛŋklɛŋ ni yeɔ yɛlɛ ji Afrimi. Afrimi ewa Lamɛi. 1826 Katamanto ta ni atee lɛ, mɛi ni egba amɛbii kɛ amɛnabii lɛ, Afrimi yɛ hewalɛ waa diɛŋtsɛ. Ni mɛi fɛɛ mɛi ni akɛ amɛ yaa, kɛ wɔtee gbatsu lɛ mli lɛ, nyɛbaana akɛ ato nibii komɛi ashwie jɛi, kutsei lɛ fɛɛ anaa daalɔ. Ni kɛji kutso nɔ ni oyɔɔ, jɛmɛ abaamɔ ni abaawo baa kɛ nibii fɛɛ aha bo. Ni kɛ akɛ baa ko etsɔ naa, kɛ akɛ bo etee tɛtɛ naa, Tui ni nyɛkɛbaaya fɛɛ, kaatsu tui lɛ nii aha nyɛ. Kɛ otee ta, onyɛɛɛ kɔkɔɔkɔ, obaaku osɛɛ oba. No nii ni afee aha wɔtsɛmɛi kɛ nibii lɛ, kɛ eshɛ afi lɛ, wɔsumɔɔ koni wɔkɛkai yelikɛbuamɔ ni eye kɛbua bɔ ni lɛ. Agbɛnɛ wɔnibii babaoo ji nɔ ni wɔniimɛi kɛɔ wɔ akɛ afi mli nɛɛ eye, ebua mɛi saŋŋ. No bɛ wɔye gbi jurɔ ni wɔkɛkai lɛ. Bɔ ni daa afi ni wɔle ni wɔyeɔ wɔ birthday, ni akɛɛ kɛ aye birthday, ekomɛi yeee birthday, lɛ hu eye birthday. Esa ni wɔnyɛ ni wɔto amɛnaa nii, koni wɔnyɛ wɔkɛɛ akɛ, amɛfee eko amɛha bɔ ni lɛ, amɛfee eko amɛha Abesemi. Ni kɛ wɔna nɛkɛ, wɔwie Abesemi pɛ, ejaakɛ akɛɛ Aflemi, akɛɛ La Aflemi. Akɛɛ La Abese Aflemi lɛ. Bɛ tsɔɔ mi akɛ wɔna akɛ ŋkpai ko bɛ ni aye kɛjɛ Ga hu kɛtee Dangme. Ga Dangme lɛ kɛ awie wɔna akɛ Abese Aflemi. Tsɔɔ mi akɛ eyɛ Gamɛi anɔ fɛɛ nɔ mli. Wɔle biɛ nɛɛ, bɛ esa ni wɔya faa ni wɔkɛwo dodoo mli ni ana gbɛ ni akɛtsu hiimeji lɛ anii. Leebi lɛ ajura shia fɛɛ, bɔ ni afee shia atse, naanɛ kɛ nibii ni ebote mli fɛɛ ajie. Akɛ shɛɛ wiemɔ ebaha afi nɛɛ akɛ wɔnii baashɛ wɔdɛŋ. Ni wɔ abɛbua mli wiemɔ ni awie, wɔle akɛ bɛ Abesemi wɔbaaya wɔhiɛ. Toiŋjɔlɛ sɔŋŋ ji nɔ ni yɔɔ wɔmaŋ nɛɛ mli. Wɔyɛ no sɛɛ, gbekɛbii fɔji ji mɛi ni wɔna ni ajura amɛ nɛɛ. Ni bana leebi afee kusum krɛdɛɛ ko aha amɛ. Yɛ no sɛɛ, gbekɛbii nɛɛ, amɛji mɛi ni wɔkɛ gbɛ tere amɛ, kɛ shishi nyanyara. Nyanyara ni wɔkɛwo nii lɛ shishi, kɛ nɔ ni wɔkɛwo gbɛ naabu, kɛ amɛnaji ahe, kɛ amɛnaji ahe, eji okadi ko ni efɔɔ gbekɛbii ahe afabaŋ. Ejaakɛ Gamɛi, wɔkɛ nyanyara shwɛɔ kwraa. Kɛji ale nɔ, owifo nankafo srɔkplɔ ko ni ta he ko, ni esusu akɛ nɔ ni afeɔ aha gbekɛbii lɛ, ebaafee amɛ nɔ ko, nyanyara hewɔ, obaana akɛ enyɛɛɛ nɔ ko efee amɛ. Ni afee kusum aha amɛ, nyɛbaana akɛ jemawɔji enyɔ yɛ shia mli hu, yɛ kutso lɛ mli ni akɛ amɛ yabɔle. Tutsei kpawo akɛ amɛ yabɔle, yɛ no sɛɛ akɛ amɛ bɔle yɛ kɔ. Mɛni hewɔ afee enɛɛmɛi nɛɛ? Afee enɛɛmɛi nɛɛ kɛji ale nɔ hiŋmɛi fɔŋ naabu fɔŋ, gbekɛbii fɔji ni wɔma amɛ nɛɛ. Ni kɛji agbe naa nɛɛ, nɔ ko akafee amɛ. Wɔŋkɛɛ weku kɛ nana fɛɛ akɛ, jeee wuɔ ni wɔja, shi ku kɛ su mli ni wɔyɔɔ, no ji nɔ ni wɔfeɔ. Kɛha wɔbua adeyeli ni aye abua bɔ ni lɛ, bɛ no ji ŋmɛnɛ wɔna ni eya nɔ ni Abese esɔ waa, La fɛɛ sɔ, tsɔɔ akɛ, kɛ Abese Aflemi esɔ, bɛ La Hɔmɔwɔ hu baasɔ jogbaŋŋ. Bɛ wɔna bɔ kɛjɛ blɔi ayi juu aŋkɔ ashi bianɛ, atsi, kɛ mɛi akɛba wɔtsini nɛɛ, afi sɛɛ gbɛjianɔ. Bɛ no ji nɔ ni nyɛna ŋmɛnɛ yɛ wɔ blohuŋ mli nɛɛ. Nii Anu Mensah. Kɛ oba Abese, mi ji Chief Protocol Director. Kɛ abɛ kusum mli anibii agbɛjianɔtoo, wɔkɛ hiimeji lɛ toɔ gbɛjianɔ. Wɔhaa ni amɛleɔ, ni amɛfiɔ shi. Ni kɛ amɛtsu kusum mli nii, amɛtsuɔ jogbaŋŋ. Wɔtaoɔ wɔkɛba, ni wɔwo amɛ ŋaa. Shi amɛji mɛi ni amɛtsuɔ kusum lɛ. Wɔkanyaa amɛ, bɔ ni afee ni amɛnyɛ ni amɛtsu jogbaŋŋ. fɔlɔ fɛɛ fɔlɔ, ni ole akɛ ojɛ Abese quarter mli, aloo ojɛ Abese nɛɛ mli lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ kɛ eshɛ afi nɛkɛ obaaŋmɛɛ obi he, ni ebakase nɔ ko kɛjɛ kusum lɛ ni atsuɔ, ejaakɛ jeee wɔŋjamɔ ni ebaagbe mɔ ko loo nɔ ko, egbeee mɔ ko. Shi nikasemɔ, ni lɛ hu ebaana nikasemɔ yɛ he skul mli. Kɛ agbɛnɛ kɛ mɔ ko bi lɛ akɛ ojɛ La, okɛɛ ojɛ Abese. Mɛni kwraa feɔ bo Abesenyo? Enɛ ji nɔ ni feɔ bo Abesenyo. Akɛ atsu kusum ni okɛ ohe wo mli ni otsu eko, no ni feɔ bo Abesenyo. Ŋmɛnɛ kɛ obaakwɛ kɛmiiya afi lɛ, ŋmɛnɛ eŋɔɔ ni obaana akɛ mɛi ni tereɔ nu, amɛyi efa kwraa fe, amɛyi 45. Misaa afi lɛ nɔ mli lɛ wɔshɛ yɛ 45. Shi afi nɛɛ lɛ, aje gbɛ atee lɛ waa, ni atee lɛ jogbaŋŋ. Atsu kusum lɛ hu jogbaŋŋ. Hewɔ ŋmɛnɛ kɛ obaana, eyɛ fɛo naakpa. Abese Kɔtɔkɔ, ŋmɛnɛ kɛ mama kpakpa ebu. Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Odakai Ojalawa the first. Lante Jawe Bɔni Manyɛ kɛha Abese Adɔnten. Atsɛɔ mi Asafoatsɛ Nii Amoah Ohiahia, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ. Lɛɛlɛŋ, Abese miiye afi mli yɛlɛyeli. Wɔfɛɛ wɔna akɛ shi afi nɛɛ, nibii baaŋɔɔ, ejaakɛ shi wɔje shishi kɛ wɔ earthwork kɛ nibii krokomɛi. Ŋmɛnɛ ni wɔdamɔ naa wɔtee faa wɔba. No kɛ ale nɔ nɔ yɛ shia ni oshɛko biɛ nɛɛ, bo ofo he. Bo hu ni koni otsi obɛŋkɛ Abese kutso lɛ, tsi obɛŋkɛ La. Koni wɔgbe wɔhe, koni wɔ fɛɛ wɔye. Ŋmɛnɛ Aso Anukwa, mɛi enyɛ efe afi fɛɛ ni mli. Be ni ato mi nɛɛ afi nɛɛ hu kɛ sɛɛ ni mba ni na. Lɛɛlɛŋ, oblayei abii, oblayei abii, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ewo mli. Akɛni wɔku kɛ wɔsu ni, ni ji kusum. Shi jeee wɔŋ nɔ ko ni afee. Shi nibii ni wɔhiɛmɛi bato shi ni amɛfee lɛ, no nɔ wɔtsaa. No ona akɛ oblayei abii kɛ oblayei abii ni no mli amɛshiɔ gbeyei. Kɛ Kristo hewɔ, biɛ ni amɛfɛɛ amɛna amɛle akɛ shi enɛ wɔku kɛ wɔsu ni. No mɔ fɛɛ mɔ kɛyawo mli. Afi nɛɛ nɔ lɛ eŋɔɔ, wɔna akɛ shi kɛ shishijee lɛ, wɔbɔle shi aahu. Bianɛ wɔkpe naa kwraa. No ŋmɛnɛ nifeemɔ lɛ aba nɛkɛ, aba. Oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ maŋ. Oblanuu ji mi. Wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔyawo mli. Wɔ fɛɛ wɔle Kristo ni damɔ shi nɛɛ, Muslim ji mi. Shi kɛ miba ni mina wɔku su ni ji wɔkusum ni afeɔ, mikase naa mile, mina akɛ nɛɛ jeee wɔŋ nii ni afee. Shi nɔ ko ni wɔhiɛmɛiji ni bato shi amɛfee. No oblahii kɛ oblayei ni nyɛyɔɔ shia, nyɛkɛ nyɛyawo mli koni wɔwa, bɔ ni afee wɔhiɛmɛiji akusum ni amɛfee, wɔkaŋmɛɛ efɔ shi. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ wɔjɛ eko, tamɔ wɔto biɛ nɛɛ. No nɔ ni amɛfeɔ wɔnaa nɛɛ, no wɔfeɔ, shi enɛ jeee wɔŋjamɔ ni, jeee nɔ ko nɔ ko nɔ ko. No oblahii kɛ oblayei, nyɛkɛ nyɛyawo mli koni esɔ. Nyɛnyɛŋ akɛ fɔɔ mɔ ko yiteŋ ni akɛ jatsu ko tereɔ lɛ. Kɛ etere nɛkɛ nii nɛɛ, efeɔ wɔŋ ehaa lɛ, efeɔ gbeshi ehaa lɛ, efeɔ naagba ehaa lɛ. Shi kɛ mɔ ba ni eyafee nɔ ni eyafee fɛɛ eha bo ni eba, esa ni anyɛ ajie yɛ eyiteŋ. Ni kɛ obaajie yɛ eyiteŋ hu lɛ, jeee bɔ ni etere lɛ no obaakɔ yɛ eyiteŋ. Shi okɛ mumɔ ko baajie yɛ eyiteŋ. Ni kɛ okɛ nakai mumɔ jie yɛ eyiteŋ lɛ, no baawo daa. Bɔ ni okɛ yei kpai ni okɛtere lɛ, no okɛ nakai daa nɔŋŋ baashwie nɔ. Koni susuma ana akɛ jatsu ni bo okɛtere lɛ, ojie yɛ nɔ. No agbɛnɛ, nɔ ko nɔ ko gbɛɛɛ naa. Ni nɔ ni wɔbiɔ wɔhaa amɛ pɛ ji jɔɔmɔ, wɔbiɔ wɔhaa amɛ. Kɛ mɔ ko miiya skul ni eleee nii yɛ skul lɛ, agbele ejwɛŋmɔ mli yɛ kusum ni ebatsu nɛɛ he, koni lɛ hu ni enyɛ ekɛtsu nii. Ni mɛi komɛi hu yɛ ni ebaale akɛ nibii gbɛɛ naa. Kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa nɛɛ hu, ni nakai nibii lɛ hu gbɛɛ naa nɛɛ hu lɛ, lɛ hu ni ebafee nɛkɛ kusum nɛɛ hu lɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ sɛɛ afo oha lɛ. Ni helai bibii ni gbɛɛ naa hewɔ ha emami kɛ lɛ ha, loo epapa kɛ lɛ ha, ni ebatere nii nɛɛ, ni ajie nakai naagba fɛɛ yɛ egbɛ nɔ aha lɛ. Migbɛi lɛ, mifiteɔ nii pii. Kɛ akɛɛ Ahulu, Ahulu lɛ, ɛhɛɛ, kɔɔyɔɔ ko ni kɛ etswa waa. No migbɛi ji Nuumo Ahulu Wulɔmɔ. Miyeɔ milumɔ yɛ Teshie Nii Naa We kɛ La Abese nɛɛ fɛɛ. Ejaakɛ mipapamɛi jɛ La Abese nɛɛ ni amɛto Teshie yɛ naagba ni yɔɔ jɛmɛ hewɔ. Ni amɛkamɔ nakai naagba naa. No aha amɛ eko, ni amɛkɛyɔɔ jɛi. No wɔshia pɛ, awoɔ Anyele kɛ Anyɔkɔ yɛ. Yɛ Teshie fɛɛ he ko bɛ pɛ. Kɛ shia ko kɛɛ ewoɔ nakai gbɛi yɛ jɛmɛ, belɛ jeee Nii Naa We nyo ni. Wɔmiida weku kɛ nana fɛɛ shi. Wɔmiida media houses bii fɛɛ kɛba. Wɔmiida Obonu TV, wɔmiida Ablade TV, wɔmiida Latenu Live, Latenu Radio, Latenu, nɔ fɛɛ nɔ ni ka nɔ. Agbɛnɛ Obonu FM, agbɛnɛ Obonu TV, GBC Local News. Wɔmiida nyɛ fɛɛ shi akɛ nyɛkɛ wɔ tsa kɛjɛ wɔ. Jeee nyɛbashi wɔnɔ ko, nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ fɛɛ mɔ ko na, Alhaji Salim, eyɔɔ mɔ ka kɔɔyɔɔ kɛkɛ fo. Shi nyɛha ni anu wɔhe. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, dromɔ afee nyɛnɔ. Afi aya ni eba na wɔ eko, afi bi nɛɛ wɔtee hiɛ fe nii. Bɔ ni wɔfee wɔmaŋ nɛɛ fɛɛ New Jersey, ba agbɛnɛ wɔya. Eni sane wɔwa. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ kɛ.